Il était une fois, dans un royaume entouré par une mer d'un bleu profond, un jeune prince nommé Adrien. Ce prince, héritier du trône, était curieux et avide d'aventure. Mais son père, le roi Eldric, lui interdisait formellement de naviguer trop loin sur l'océan, car une vieille légende racontait que les eaux étaient habitées par une sirène ensorcelante qui entraînait les hommes à leur perte. Mais Adrien, assoiffé de découvertes, ne croyait pas à ces contes anciens. Un soir, alors que la lune se reflétait sur l'eau comme un miroir d'argent, il prit un petit bateau et vogua bien au-delà des côtes du royaume. Alors qu'il s'éloignait, un chant envoûtant s'éleva des profondeurs. La mélodie semblait appeler son âme, une voix douce et cristalline qui l'attirait irrésistiblement. Puis, une silhouette émergea des flots. C'était une créature d'une beauté irréelle, une femme à la longue chevelure scintillante comme les vagues au clair de lune, aux yeux profonds comme l'océan, et dont la queue de sirène brillait d'un éclat émeraude. « Qui es-tu » demanda Adrien, fasciné. « Je suis Naya, la gardienne des eaux. » Naya n'était pas une sirène ordinaire. Elle était à la fois bénie et maudite. Jadis, elle était une princesse humaine, mais une sorcière jalouse lui avait jeté un sort, la condamnant à vivre sous les flots à jamais, ne pouvant retrouver sa forme humaine que si un prince lui offrait son amour véritable. Chaque nuit, Adrien revenait secrètement au même endroit pour parler à Naya. Il écoutait ses histoires sur le monde sous-marin, les trésors cachés et les mystères engloutis. Peu à peu, il tomba amoureux d'elle. Mais le roi Eldric découvrit leur liaison et entra dans une grande colère. Il convoqua un sorcier du royaume et lui ordonna d'enfermer la sirène dans une prison de corail, au plus profond de l'océan, afin qu'elle ne puisse plus jamais séduire son fils. Adrien, désespéré, plongea dans les eaux pour la retrouver. Il nagea jusqu'aux abysses où la sirène était retenue, entourée de chaînes magiques. « Pourquoi es-tu venu ?» murmura-t-elle, le regard rempli de tristesse. « Parce que je t'aime, Naya, et je refuse de te perdre. » Il prit son épée et brisa les chaînes qui la retenaient. Mais à l'instant où il la délivra, une puissante vague les engloutit tous les deux. Adrien crut qu'il allait se noyer, mais Naya le serra contre elle et chanta une ultime mélodie. Son chant contenait un sort ancien, un sacrifice d'amour pur. Les eaux s'illuminèrent d'une lumière dorée, et lorsque le prince ouvrit les yeux, il se trouvait sur la plage. Il était vivant. Mais Naya avait disparu. Une larme glissa sur sa joue. Il regarda l'horizon, espérant revoir un jour celle qu'il aimait. Mais au lieu de cela, une étoile de mer scintillante reposait dans le creux de sa main, symbole de l'amour éternel qu'il partageait.